Hey, nansi ivideo bethunani kudala abanye benu ke befuna ndiyenze. So finally ndenda nalo ke ithuba loba sikhe sithethe ngalomba bethunani. Lomba ke ngumba osuka kwitrailer kaThando Nesithembu season 8. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now kule trailer ke siyasabona kungathi kuyachatwa kuyalotyolwa umntu kodwa ke kwaphela siboniswa uba uwife number 5 ude wafika kwamsele kuSosa assume ukuthi hayi ke zonke izinto sizibonayo zidibene nongathi kuyaganwa okanye kuyachatwa ngezika wife number 5. Okokuqala kukhona apho sibonayo ke niyabona mosapha kule picture apho uSinehleli phansi kukhona lamantombazana phambi kwakhe ambethe ingubo nemali. So sicinga ba ke inoba apho ke bekuyocelwa umakoti. Ndithe xa ndibuza kubantu abasazi isiZulu bathi ewe ke abakhona ngelinye ixesha amantombazana noma mabini aye ke akhaphe abakhongi. So I guess noba mhlambi ke usine uceliwe because nansi nemali inoba ke ingxenye yelobola. And then ke ngoku nansi ke ngoku le picture le ithethisayo ipicture kaMacele excited niyambona uba uncumile ethwalisa umakoti. And then ke ngoku uMacele ukunye no sister wakhe niyambona usister wakhe ewe ke akaqali ke uvela apha kuThando Nesithembu. Sasibonile ngokutya uTata uMosamseleko wayefikile kukho umsebenzi wabe ephethe ke notywala ba excited bathi yu baya approve ba angathathwa uwife number 5. So ke ngoku sibona uMacele enxibisa ke ngoku umakoti and emnxibisa kunye no sister wakhe lo ndithetha ngaye. Sabubhideka ke ngoku ba hayibo umuntu esimlindele ba anxityiswe kaloku okanye sicinga uyanxityiswa ngulo wife number 5 uMakhwela. So ke ngoku uMacele kutheni lento emnxibisa no sister wakhe bekungafanelanga ba ke at least umnxibisa mhlawumbe noba nomayeni omnye wamakhosikazi ke simbona ke ngoku emnxibisa no sister wakhe. So mhlawumbe ke ngesizulu inoba iyenziwa lonto leyo but ke ithande usibhida bethunani. Ndaphinda ndathi ke mna ke hey iitrailers ziyathanda ubhida uyawuze wena ucinge uba kwenziwa into ethile kanti hayi thina sacinga ufana nguwife number 5 benxithiswa apha kanti bekunxityiswa omnye umntu. Bade bathi abanye abantu hey ngathi kanti kunxityiswa uTirelo nakuleyo kaTirelo ke ngoku ndiyaphinda ndiyazibuza ba kutheni zakunxityiswa nguMacele anganxityiswa ke ngumayeni. So I doubt uba ingathi kanti nguTirelo lo unxityiswa apha nguMacele. But ke khanikhenithoni nabethunani uba injani into yoba okanye kwisithembu xa kunxityiswa omnye unkosikazi uye anxityiswe kwangamanye amakhosikazi la masithi ke akekho umamazala njengakule case basiyazi ba uTata uMosamseleko akasenamama iye ihambe njani. So ke le mibuzo nani ke ninayo bethunani nithi manikhe ndizoyihlalutya yonke lento nam ndiyibuyisela kuni ngoba into yesithembu andinalwazi lwayo. So kukanjalo ke bethunani khanikhenisho ke ninake banicinga ntoni ngayo yonke lento bendithetha ngayo uMamgobhozi. Uyabula kakhulu ngokuthi nibukele le video ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.